chấm bùa cổ sao là thua đại là chấm ra ăn bàn đấy cứ à sai đời bột tơ bò để sạt nâng ấy ai cũng chặt bong nơi phía bên rừng thằng nơi chặt bàn tiền nâng cao bờ bộ cô mình ai đầm bay cũng chặt bong nơi phía bên rừng thằng ở bờ chặt bàn thế giúp nâng ngay để cho một đôi rùm bên vì niết cổ sao là thua tầng ọt nâng chân chăm cái lại nâng á tiền á cứ sụp hiệp rừng thân rồi bỏ chặt đại bộ côn mình ai cũng chặt bằng bàn tế giúp mũi nâng ngay mũi rồi bỏ bộ côn nụ rùm bên vì niết nơi cổ sao là thua tầng ọt nâng bị bố ấy ca na để chặt rừng thân hơi bỏ ông trung tra xâm đại thá cứ chỉ chặt đại mình cua đào ca nghỉ mình cua đào cổ sao là thua tế nâng bỏ ông xâm đại nâng không bày đỏ lệ hà sập tiền là chẳng bàn bọn bệnh trịa cả lại nâng cứ thả priếp đô chia bà chăn đại sạp xôn cha rẻ smay rồi bọc luôn nơi khang khai rồi nô chẳng khai rồi nô chẳng mấy chân nâng vì áp rẻ smay tớ vì áp rẻ smay riêng rõ rẻ trầy chẳng cứ thả bà chăn nâng ấy cứ thả áp rẻ smay rồi bọc luôn cứ thả riêng rõ rẻ trầy nơi khang khang khai rồi nô chẳng ná chất rồi bọc bột tổ bò rẻ sạp ní nâng sạp xôn cha cổ xa lở thua bước tại phía bờ rừng ta ân rồi bỏ chặt nâng ai nâng chẳng nhật nhôm bút rồi bỏ đi sát phía cha nà mơ xôn bay tại chặt rừng ta ân hai án ở mô tình tiên gây ớt ớt tê nì anh cứ chia đồng ná sạp xôn cha cổ xa lở thua ở rừng linh nâng chẳng cứ thả cổ bay nhang chặt nì anh ở tuân luôn nâng chùm tua ព្រះរតនត្រ័យញ៉ាងចិត្តឲ្យទន់ភ្លន់ចំពោះសពព្រហ្មចារីញ៉ាងចិត្តឲ្យទន់ភ្លន់ចំពោះអ្នកដែលនៅជុំវិញយើងបានមិនសាបសូនចាក់កុសលធម៌បើមិនអញ្ចឹងទេគឺថាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាយប់មួយនឹងថ្ងៃមួយរបស់បុគ្គលដែលមានសេចក្តីរឹងត្អឹងដោយចិត្តនឹងឬគឺថារបស់បុគ្គលដែលមានចិត្តរឹងត្អឹងយប់នឹងថ្ងៃរបស់បុគ្គលនោះ រមែងសាបសូនចាក់កុសលធម៌ទាំងឡាយដល់បានអីអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺថាជាលៀបរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាហ្នឹងដែលពុទ្ធបរិស័ទមិនមានចិត្តរឹងត្អឹងជាលៀបរបស់យើងហ្នឹងហើយបើថាមានចិត្តរឹងត្អឹងហើយយប់មួយនឹងថ្ងៃមួយហ្នឹងគឺថាកុសលធម៌សាបសូនទាំងអស់ ដាក់បានអីអញ្ចឹងអញ្ចឹងគឺគប់បីបន្ទោបងនៅសេចក្តីរឹងតឹងរបស់ចិត្តនេះចេញហើយស្ដាប់យល់ដែរពាក្យដែលថារឹងតឹងរបស់ចិត្តហ្នឹងណាចិត្តរឹងតឹងទៅចេះក៏អឺតនឹងមានអ្នកអីអីលើកតម្កើងអីអីណាហ្នឹងសើសុភីរឹងតឹងនៃចិត្តសង្ស័យក្នុងពុទ្ធធម៌សង្ស័យនៅក្នុងប្រសង់មិនចោះចិត្តសុបនៅក្នុងសិក្ខាហើយមានចិត្ត ក្នុងក្នុងប្រកាន់ចំពោះសពព្រហ្មចារីនេះគឺជាសភាពរឹងតឹងរបស់ចិត្តប្រាំប្រការណាអញ្ចឹងកាលណាដែលមានចិត្តរឹងតឹងនឹងហើយគឺថាកុសលធម៌គឺត្រូវសាបសូនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃហើយកន្លែងហ្នឹងគឺអាចសង្កេតខ្លួនឯងបានណាហ្នឹងហើយក្រាន់តែយើងមានចិត្តរឹងតឹងបន្តិចតើយើងចេះគោរពអ្នកដទៃអត់អត់ទេគឺមិនគោរពហ្មងហ្នឹងក្រាន់តែយើងមានចិត្តរឹងតឹងបន្តិចតើយើងចង់ធ្វើទានជាមួយអ្នកដទៃអត់ อันนั้นคือสาบโซนในกุศลธัวเตียงยุบเตียงเตียงไงจังการนาบะยังสาบโซนในกุศลธัวให้คือสมานังสาบโซนในสิกระไดศพมันจังเดือนนะนั่งมันบานศพเตะบุคคลได้คว้าเนื้อบ่นคือมันบานศพเจียดักขาดโดยฉะนั้นคือถ้ายังสดับเนื้อธรรมบ่อได้ย้ายหรือบ่อเปรียหรหันแต่บานเลิกมาถ่ายชีวิตเมียนประมาณติดมันเตียงเจียตก ត្រូវជារៀននាំចូលទៅរោគសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងដែលព្រះអរហន្តលើកធម្មបរិយាយមកឲ្យយើងស្ដាប់ហ្នឹងប្រយោជន៍អីគឺប្រយោជន៍ដើម្បីឲ្យយើងមានសេចក្តីសង្វេគដល់ទៅពេលមានសេចក្តីសង្វេគហើយរោគទី7អត់រោគទី7គឺកុសលធម៌ហើយដែលអាចរោគទី7ក្នុងកុសលធម៌ហ្នឹងបានគឺត្រូវតែជាអ្នកមានចិត្តរឹងតឹងឬក៏ទន់ភ្លន់ นั่นคือត្រូវតែជាអ្នកមានចិត្តទន់ភ្លន់ទើបចម្រើនទៅដោយកុសលធម៌ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃមានន័យថាយប់ថ្ងៃរបស់បុគ្គលដែលមានចិត្តទន់ភ្លន់គឺដូចជាប្រច័ណ្ឌខាងខ្នើមានន័យថាកុសលធម៌នឹងឯងគឺថារីចម្រើនរុងរឿងរាល់ថ្ងៃដូចញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអញ្ចឹងសិលមាញ់បាន
đã bát nâng tư cứ thả sắp cụp bài giang rì rì màu ngay này cứ thả bàn phơ xong cái tiền sẽ đập nơi bởi thua tiền nâng hãy bỏ ông xong đây to từ tiệt thả bục cô đại liếc bong nơi xì cái đây rừng ta ưng rồi bỏ chất hơi nhang chất nâng ỏi tuần phốn chỉ nẹ miên pro cả đây phơ tiên hơi sẽ đập thua đòi cổ rục nâng phơ tiên hơi sẽ đập thua đòi đòi cổ rục phơ tiên rồi mấy nó mau nơi phô kệ sầm bạc hơi sẽ đập thua nó mau nơi ấy tành nhà sầm bạc bố chìa bê sầm bạc sầm bốt cứ nó mau nữ đại trẻ mình chân thì nó nâng chân ấy bán chìa dương can dục bởi giáo ích nâng không ăn tập hiếp rồi bỏ mình nốt đại miên bỏ mạng tịch tuổi nê nâng ấy đó tập bê dương liếc bong chỉ vật ní dương tư chìa mùi khí nế rưu tư riêng riêng khuôn tư riêng riêng khuôn nó mình chẳng thế nó non đồng nã để dân tư liệt bằng nơi chỉ vật nấy cứ thả tư riêng riêng khuôn chẳng nè ná ọp rung chất nhăn chất ở tuân khuôn trê cho nó không ca phơ tiên để xa xa đập thua đôi cửa rút bàn và bàn ná nâng cứ thả chỉ trọp rồi bỏ bực cồn nó đôi chân ấy cứ thả công rễ xa phiếp rừng thăng nâng liệt bằng là gì cái đây rừng thăng rồi bỏ chất cứ thả dân mình để xa phía bà răng ta ăn rồi bỏ chặt này tế bà ruột khai khôi cổ cổ xa là thua vì bà ruột mà đoàn na cả đau xa phía này á cổ xa là thua mình đai lòi dân bàn sẽ cái đây sọc thề chằm chân á thiên á nâng chân cứ thà để dân bàn sẽ đập nông đồng đá này thua đại bà ruột ở đây dễ bà cua là bàn bà cá xa mà đây vì sẽ cái đây mình tiên tọt này chỉ vật nâng vì sẽ cái đây mình tiên tọt này không sọc mà nuôi nên chân tới cứ thà mình căn dốc áp hiếp cho chế rừng ta ưng rồi bọc luôn anh chị thông thế hay bởi căn dốc áp hiếp rừng ta ưng nâng chị thông cứ thả dân nâng khôi cổ xa là thua tiếng ọ nâng đồng nào chỉ vất dân cứ đôi bởi chăn kháng rồi nô chân mùi ngay ngủ ngất bần tích mùi ngay ngủ ngất bần tích rồi hốt đó là ọ rẽ xa mây rồi liền nâng nâng bởi khôi cổ xa là thua hay cả nà cổ xa là thua khôi hay ở vây chùm ra anh làng nâng sập hiếp rừng ta ưng rồi bọc chất ní cứ chia chuẩn tuôn rồi bỏ ác cổ xoal việc tuôn loại ác cổ xoal nó cứ căn để cổ là ứng tiền nên chẳng cứ tha dương ban sẽ đập để thua nó căn dục nơi dịch ở đây xong về chân máu cứ tha rương bôn ấy cứ chỉ rương đau sần xong riêng riêng bọn riêng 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 khlua nâng anh tiền cứ tha mình ban bởi giáo cho ấy bí sụp hiếp cho chê rừng rút này chất nụ tê phóng xâm đáy anh ta tự tha cốt bí cha rả ná rốt mơ mình khơi nơi chất đây mình cua đòi ca nghĩa đôi chỉ chất rừng ta ân đi lại đập toàn ấy đến thôi ấy gọt ca ớt đây nè chất rừng ta ân năng nè nhiệt nhôm bút ở bó đi sát sẵn kết bí nứt bí cha rả ná mơ ta cứ thật thôi ấy có mình cao đây được không sẽ cái đây lọ sập cục đại giang nâng à, rương đây trâu ban bón tư chỉ báp của miền này nè ông ma tha được không rương nâng cứ tha trâu sầm rách ban bón của so so phần tái đôi sập hiệp chặt rừng tấn cứ tha tư chia chùm ra nợ bà bình anh ấy anh cứ tha ruột tài ca để xa hiệp rừng tấn rồi bỏ chất cứ trâu khôi của so là thua tiền giúp tiền ngày ấy cho bao mặt hai dân để xa sam sập ngày chân tới khôi sam sập ngày rồi thôi nâng ấy hãy xua thay dân miên sam sập ngày và màn đòn tiền mình chân tiền đó hãy cho bởi việc khôi ta rồi hốt chân xua thay dân ban ấy chỉ tì phần nâng chẳng chân ban tha bộ cô để đã luôn ao tới chỉ nè bà đã nghe chỉ nè từ tua vô nơi ở vát đôi sập hiệp tuân luôn ấy cứ lõ tới tay mà đòn tiền cứ thua tì phần ở luôn ảnh nè chân tới cứ tha bột bò để sát nâng tre o ri ri nâng non ca để chùm rán lãng nợ bôn của xa rồi bọc luôn anh cứ thà riêng riêng nợ khăn ông lột nì phong hay riêng riêng nợ khăn ông bác bác rồi lột nâng phong bôn của xa để thua hơi thua ai bộ cua nâng riêng riêng tiền lột nì hay riêng riêng nợ khăn ông lột hằng một nâng